Mafia 3 oli paljude mängijate jaoks vaieldamatult selle aasta üks oodatumaid mänge üldse. Ootused mängu kolmanda osa suhtes olid väga kõrged ja seda tänu suurepärasele Mafia teisele osale, mis ilmus 6 aastat tagasi. Tookordne Mafia 2 pakkus väga head lugu, mängu ja võratud atmosfääri, mis jättis kustumatu mulje paljude fännide südametesse ja meeltesse. Seepärast loodeti kolmandalt osalt, et see tuleb veelgi parem, või siis vähemalt sama hea. Asja kiirelt kokkuvõttes võin siin kohal kohe ära öelda, et seda ka ei juhtunud. Mängu tegevus leiab aset 1968. aastal New Bordeaux nimelises linnakeses. Peale mitmeid aastat Vietnamis eriüksuses sõdurina teeninud Lincoln Clay jõuab tagasi koju oma pere musta jõugu juurde, mida juhib Sammy Robinson, kes on aastaid olnud Lincolni isa eest. Kahjuks selgub peagi, et Samil on tõsised probleeme rivaalitseva Haiti jõuguga, mille tõttu on tal tekkinud võlgnevus Itaalia mafiabossi Sal Marcano ees. Siin kohal otsustab Lincoln Samile appi tulla, puristades tee pealt eest ära Haiti jõugu liidri ja koos Sal Marcano poja George'iga röövivad nad Louisiana Föderaalreservi. Kuigi rööv osutub edukaks, otsustab Sal Marcano siiski musta jõugu tee pealt eest ära koristada ning selle käigust kostitatakse Lincolnit kuuliga pähe. Kuid tänu oma tugevale koljule ja preestis sõbrale, kes Lincolni leiab ning põetab, jääb ta siiski elama. Peale paranemist otsustab Lincoln ühendust võtta CIA agenti John Donovaniga, kellega ta Vietnamis varem tuttavaks sõi. Koos Donovani opiga alustab Lincoln Clay siis oma kättemaksu plaanidega, otsides omale liitlasi, kes aitavad teda sõjas Marcano pere vastu. New Bordeaux pakub suurt avatud maailma, kus leiab ajastule sobivad vaatamisväärsused, autod ja loomulikult võrratu muusika. Oma verisel kättemaksu teekonnal Itaalia maffa vastu saab mängija valida omale meelepärase mängustiili. Olgu selleks siis hiilimistaktika, heemalt snaiprina vastaste nottimine, brutaalne verevalamine, või hoopis segu neist kõigist. Selle kõige käigus saad üles ehitada oma kuritegeliku impeeriumi, valides keda sa siis usaldad, kellele uusi piirkondi jagad või kellele mitte. Mafia 3 sissejuhatus on huvitav ja paljuteotav. Mängile pakutakse tugevat mängulugu koos korralike selgitustega tolla ajaperioodil toimunud rassismile. Kogu mänguloo jutustamise pool, dialoogid mängus, muusika ja sind ümritsev keskkond on minu arvates lihtsalt suurepäraselt edasi antud. See osa mängust on tõepoolest väga nauditav. Kuid kahjuks sellega ongi kõik mängu head küljed lühidalt kokku võetud. Sest juba peale mõnda mängutundi avastada oma pettumiseks, et kuigi mängul on olemas tugev lugu, ei toeta see piisavalt mängu ennast. Või vastupidi. See vajalik tunne ja kogemus, kus mängides sind täielikult loosse haaratakse, jääb siiski tulemata. Mängumissioonid on suuresti korduvad. Mine sinna, korista vaenlased ära, varasta raha ära, lase asju õhku või toimeta siis midagi punktist A punkti B. Tänu sellele võib mängu liiga kaua järjest mängides üsna igav hakata. Eriti kui sa oled üritad olla tubli ja tahad põhimissioonide kõrvalt ka kõik lisamissioonid ilusti ära teha. See võib üsna tüütuks kogemuseks lõpuks osutuda. Eriti kui missioon, mida tegema lähed, asub kaardi teises otsas. Siin tuleb vähemalt appi hea muusika, mida sõidu ajal kuulata saad. Siin kohal meenub mulle veel, et tegelikult on Mafia 3 siiski veel üks tore asi olemas. Nimelt ei pea sa sõidu ajal ekraani alumses servas olevat kaarti passima, nagu see paljudes mängudes juhtub. Sest Mafia 3 GPS-süsteemi joonistab tee äärde virtuaalsed märgid, mis annavad sulle aimu, kas sa pead nüüd otse sõitma või kuhugi keerama. See süsteem annab võimaluse jälgida olukorda teel ja sinu ümber toimuvat nautida. Pettumiseks osutas aga siiski ka mängu visuaalne pool, sest 2016. aasta mängult oleks oodanud midagi rohkemat kui keskpärane graafika. Kulmu pani kortsutama ka mängu alguses õpetuste juures olevate nuppude pillid, mis olid nii ime pisikesed, et seal oli ime
raske välja nuputada, millist nuppu see siis kujutama peaks. Seda teha pidi vist pea nina vastu televiisorit panema, et seal midagi aru saaks. Kuid kõik eelpool nimetatu igasugused klissid mängus on tegelikult pisi asjad võrreldes tõsisemate tehniliste probleemidega. Olgu selleks näiteks siis katkised missioonid, kus ära on kadunud isikud, keda tapma pead või paat, mida varastama läksid. Või hoopis jookseb su mäng taaskord lihtsalt kokku. Sellistel puhkudel ei jää lihtsalt muud üle, kui korralikult vanduda ning loota, et mängule lastakse kiiremas korras parandused välja. Mafia 3 on paljutõotav mäng, mis pakub tugevat lugu ja head muusikud. Kuid kahjuks ei vasta see kaugeltki mitte fännide ootustele, kes lootsid suurepärast mängu. Ning ilmselgelt on Mafia 3 turule toomisega liialt kiirustatud. Hangar 13 ja 2K Games oleks võinud endale lisaaega võtta mängu testimiseks ja selle parandamiseks. Hoolimata tehnilisest probleemidest ja mitmetest puudustest mängu juures on tegemist siiski päris hea mänguga, mida tasub täitsa mängida. Hetkel aga soovitan siiski Mafia 3 ostmisega oodata, kuniks mäng saab omale uued parandused, mille käigus suuremad probleemid, nagu näiteks siis katkised missioonid, ära parandatakse. Lapsevanematele infoks nii palju, et tegemist on täiskasvatane mõeldud mänguga, millele viitab ka PEGI 18. Ehk siis soovitatav alates 18. eluaastast. Mäng sisaldab mitmesugust vägivalda, põhjendamatud tapmist, vägivalda kaitsetute inimeste vastu, halba keelekasutust ja ka paljaid naiste pilte, Playboyst ja mujalt. Mängule endale annaksime siis 5 punktist 3,5 punkti, tugevad 3,5 punkti ja kui lõpuks kunagi need katkised missioonid ära parandatud, mäng saab omale uued parandused, siis ilmselgelt on see mäng tegelikult väärt isegi rohkem punkte. Kuid hetkel ainult 3,5 punkti. Kuid tänud vaatamast seekord ja mõni teine kord. Juba jätkame järgmise mänguga. Nägemist! You know you're done fucked up, don't you? I'm sorry! I'll do anything to make it right, anything! No one to blame but yourself. I don't fucking miss! You Negroes are great for target practice. Hurting folks like this ain't fun for me. I see him! He's over here! See anything? No? Grenade! Move! I got that boy right where I want him. You ain't never walking out of here, boy. Open!